Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, intay ibasa ti Filipos, Kapitulo 3, versikulo 13. Kinapudno na kakabsat, jak ibaga anaragpat kon daytoy. Arami dakit diti may sabanag. Lipatak amin anapalabas, ket ipakat ko ti amin akabaulak, amang gunod iti masangwanan. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. COVID, ti patay ti asawa, nanan. Anya? Iso maitabon adagos ti asawa. No kasta, awan ti lamay. Awanin nanang. Sana malamayan ti asawa. Ay, awan ti mabalin tayo no kasta anak ko. Awanin ti asawa. Kasano kami pa yan kadagiti anak mi. Ala, husto na anak ko. Mailuyo sakan ka no kasta. Naitabon ti asawam adi man la nalamayan, Janice. Oy nga rod nanang. Kasano? Nagado ti matmatay iti COVID. Anya daytoy ang mapaspasamak. Ubiing, lakay, baro, matmatay. Nanang. Kasanon, saan tayo ang makapagtrabaho para iti pagbiag tayo no kastoy? Di kayag danag. No sumaya ato ti tiyempo. Agabrudak nanang. Anya? Wan, kasta ti plano. Kamaudyanan na, agsubsublin iti normal ti sasaadan tayo, tatang. Katagyaman tayo tanalasatan tayo ti COVID, anak ko. Iso nga agabrudak, tatang. Anya? Mapanak manggad, ija Israel. Di kay agdanag. Tadwa kami to iti kasinsin ko nga agpaay iti may sa abalay sa jay. Kasta ka day. Ay kat nasayat tasaan ka ngagmay-may sa ijay. Wen, tatang. Ano sa inyo kumakan ni nanang dagiti anak ko? Awan parikot iti day ta anak ko. Tinasken ket adda panggedam. Wen, tatang. Di kay agdanag. Kanayon to nga agipaw itak iti kwarta. Ay na, nasaya at nakaumay kamatlangan dito Israel. Wan insan, kat maragsakan iti tulong mo kanya. Agsapsapol ngamin dagiti amok iti may sapay akadwak ditoy. Kat sikat tinalagip ko nga ayaban. Agyaman nak insan, kasapulak at talaga ti panggadan. Kan may sa, kayat ko, amok ti agbalin akad kadwak ditoy. Agpadata insan, maragsakan tasikat ti kadwak. Ay nalayusen ti bas si tatalon tayaw. Ay, agraman ti balay tayo. Inyano din ti layos na. Ibagam iti anak mo, tamang ipawit iti pagparamid tayo iti balay. Kan pagpunan ta amang rugi manahin bakay. Sige lakay, awagak to ti anak ta. Taisulaan tinamnamata. Hello, nanang. Hello, anak ko. Kumusta ti trabaho yun, dita? Nasaya at mat. Naimbag man tay mawag kayo. Kumusta kayon? Ay na, anak ko. Awanan ti balay tayo. Inyanod ti danom. Nagpigsa ti bagyo dito lugar tayo ita. Anya? Kumusta dagiti ubing? Nasaya at damat. Tanakipagyan kami iti balay damat yung angkel yaw. Sige, di kayag danag nanang. Agipawitak iti kwarta. Agyaman akan ako. Kano adda kwarta mga umanay apagpaaramid iti balay tayo. Ipahuit mo kuman. Sige nanang, ipamuspusak dayta. Kat agan annad kayo kuma. Oh, adayta. Dandanin malpas ti balayaw, Tata Marcos. Balay ti anak mi ani Janice daytoy, Elvez. Anya?
Kwarta na tinaaramat iti daytoy abalay. Ket balayo amin tata. Ket wanin tawanin nga raw ti balay may. Umalis kami dito iti mabiait. Kaano ka di nga agawid ni Janice, tata? Agawid to Into nadan na urnong na akwarta. Ay, kulak no agawid iti mabiit. Daibaga ko paayusan na daytoy balay na iti arak ken pulutan. Madanon to dayta Elvis Barok. No makaawid ket ibagam dayta. Nang runa ta si kamot ti karpintero dito'y balay na. Jesus! Anya day jay! Diyos ko! Nagadudag iti umap apoy arakets nga agturong dito ay! Ay! Diyos ko! Kasano na ito yan? Natay ti amo ta, insan. Saan laday ta? Nadadaal pa'y ti balay da. Kalpasan ti tabon. Agawid tamad ta ni dya Pilipinas. Wan, agawid talaangan. Ngam ti ipustata ti biyag ta dito. Husto ka, insan. Aggugubat da dito Isong agsublitan to, intun mayat manan. Diyak kayatan ti agsubli dito Nakabutbutang. Ikararag ta. Asapay lakumat. Tanasaya at ti panagdalya sa tanga agawid. Elvis. Wala na. Siak, nadamag ko asimang patgayaman ni Janice. Wan, nag-awid dun Barok. Tadilikadon ti sasaadin da ija Israel. Kasta ka di. Umay ko kumapasyaran ni Janice no mabalin, nana. Ugali ti may sa abaro, nana. Ay isaan ang mabalin, Barok. Nga may nagado ti parikot mi ita. COVID, giingginad, kas kadalayos. Iso apang nga asim, ta saan kumapay aday tati umay mo ireng-reng-reng. Pasensya ka lakuman ka ni nanang ko, Elvis. Awan kanyak day jayan. Man nakaawat akmat. Agyaman ak no kasta. Awan anyaman na. Wan gayam. Si kakano tinagkarpentero iti pinaaramid ko abalay. Magustuhak. Napintas ti pan nakaaramid na. Agyaman ak no magustuham, Janice. Naimbaglaki din tamom ti agkarpentero. Amok mat basit. Manungay ti bayadak kan ka. Mano ti balance ko? Gumatang kala iti arakan pulutan. Ayos kanya kaun. Anya? Wano saan? Pabindisyonam lang ang ti balay mo. Tagparti ka iti baboy. Ta umayak makipangan. Si kamutan ti umas asidagkin ni Elvis, Janice. Nanang. Intun kwan, pagarupan na akursunadam. Anya? Amok, iso adi na pinabayadan kan ka ti balance mo. Tanda pa naggusto na kan ka. Tikit di pagimbagan tayo ti asikaswam. No kasano ka manen ang makabirok iti pagkwartaan ita. Nang runa kat dumakdakalan dagiti apu ko. Nanang, amok day ta. Nasayaat, saan kat aday tamakin inaram kin ni Elvis ti mapan mo sang sangwan. Iti kastoy akinarigat ti biyag. Agyaman nak iti intad mo nga arakan pulutan ko, Janice. Sige laang, wan gayam. Nakasarita ko ni Padre Martin. Agpa-blessing ka ni ti balay mo? Kasta nga rod, iso ay yawis ko kada kayo, ngayon ton umay alawas ang maangay ti amin. Sige, umayak to umatindar. Kaya tagyaman na kiti awis mo Mabalin ka dimot adida ka awisan? Kat si Kati Karpentero? Ay kat pakaidayawak day ta. Nang runan, ibagam to asak ti ng karpintero iti balay mo. Tatang! Ay, mauraman ti balay! Kat nilanag mo ngay, ayan na! At dapay lang ni nanang iti unag! Anya! Ay kasanuak pa sumrek ngay! Kadakilin di apoy na Ay, naimbaglaeng ngayon, tada da ito'y kalapaw ni Elvis, Janice. Wan nga rot.
Nakaladla di ingit, tata. Anak ko. Naulpit tigasat kanya. Ala, uston ti pa nagsangit mo. Pangaasim, anak. Di maputi balay na ipundar. Agraman kwarta ka na bati. Kang runaan ti amin. Ni nanang. Na yan tigastoy. Awan maaramidan tayo, anak ko. No day ti kumarharag iti apo. Anyan, nakaladladingit. Domingo ita, Janice. Rubuata mo na iti ubeng. Taintay makimisa. Agur-uray kada tayo ni Padre Martin. Masadotak. Anya pa'y latiganas ko ang makimisa ita. Nung kastoy matlaang ti sasaaden tayo iti panagbiag. Pangaasam, Janice. Di kagpailuyos iti marikriknam. Awan tumot la ti Serbina da ita kanyak tatang. Anya, ay saan kakadimot nga kasta Kasyan nakmat akin dagiti anak mo. Makulkulaapan ka din ti panunot mo. Madandanagan na kiti anak ko, Padre. Tata. Kasla mapukpukawan iti namnama. Gapo iti napaspasama kiti biyagmay. Insaka mo no anya ti aramidag, Padre. Saan ko arumbang apa-apektaran kadag iti mapaspasamak iti aglawlaw tayo. Taidi pay, asinauda ti idadatang dagita apagtang. Padre. Tinasayaat. Kumuyog gakto kada kayo iti panagawid yo. Kalpasan ti misa tayo. Tapno makasaritak ti anak yo. Ay na, agyaman unay, Padre. Padre, nakaladladingit unay dagiti nagsasaro no aparikot adimteng kanyak. Asagsagabakak ita. Anya? Saan kumot ataktakawon ti ipakpakan ko kadagiti ipatpatag ko iti biyag. Aramidak mo tinasayaan, Padre. Di ko mapagsindaawan. Tinasaam apan nakasuot, asagsagabaan nyo ita, kabsat. Padre. Katawan sa bali apagkamangan tayo. No ti Diyos laeng. Tay sulaeng ti makatulong kada tayo, kabsat. Nangeg ko amin nga imbagan ni Padre Martin. Ket ti makunak, awan dakes na. Nusurutem ti balakad na kan ka, Janice. Elvis. Naghasat ka. Tapadi pa iti umaymang balakad kan ka. Oh. Pudno ti kunana, ngawan sa bali apagkamangan tayo, no di ti Diyos laeng. Maragsakanak, tay may kayo matlaang nakimisa ita, kabsat Janice. Kat kumusta kan? Nasayaat mat, Padre. Manipod ita, makimisa akmatan. Wen, nasayaat ti kasta, kabsat. Di mo itulok, nga iturayan na kadag iti parikot yu iti biyag. No dikat, da kayo kuma, timang ituray. Agyaman iti concern nyo nga inpaiyo kada kami, Padre. Awan anyaman na kabsat. Tapagrebangan tayo matdayta, kas agkakabsat iti imatang ti Diyos. Padre, jak ilibag. Malading itanak. Gapo iti napaspasamak, iti kalabas. Kabsat, bayamon dagita napalabas. Tanapalabasen. Padre. Aramidem kitdi dagiti nasaya at abambanag. Lipatem amin ang napalabas. Kat ipakat mo ti amin akabaalam. Tapno magunud mo ti nasayaat nga agur-uray iti masangwanan. Ay ayatan ka, Janice. Sumbatan na. Aramidak to amin na pakaragsakam. Elvis. Pangasim ko man. Tadi mo kunain, agung gundawayak ti kadayo ditoy. Idi pa'y lang agayatakan ka. Elvis. Panunutag anaimbag dayta, anaibagam. Si dadahanak nga aguray iti sungbat mo kanyak.
Janice. Anya ka diti kayat asawa inti kinadeket yu adwa. Adda nagkinaawatan mi ka ni Elvis, tatang. Agbagay kami ka di? Ay kahit agbagay kayo Apay kit din asaan ngay. Agyaman nagtatang. Agyaman tata. No kayat yo, agkalaysa kamin kini Janice. Ay launay Elvis. Maragsakanak. Tadantun katakunay na iti anak ko. Lipaten tayon tinapalabas. Kat mga barwanan tayo matan. Ado ti panubok as sumangbay iti biyag tayo, ngam awan sa bali a pagkamangan tayo, no di ti Diyos laang. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.